Spirit rain down. Holy Spirit. Holy Spirit rain down. Sama-sama katakan. Holy Spirit rain down. Oh, rain down. Rain down. Rain on us. Yuk angkat tangan sama-sama, lift our hands, sing together. Holy Spirit rain down. Holy Spirit rain down. Hallelujah. Rain down. Rain on us. Kami menyerahkan ibadah kami dari awal, pertengahan sampai akhirnya. Lord, to you be the glory, to you be the praise. In Jesus' name, everybody say, Amen. Tepuk tangan buat Tuhan kita. Lihat kanan kiri, kasih high five dulu. Tuhan Yesus dahsyat. Erika Leoni. Erika Leoni, Kera, we need you. Haleluya. Kasih tahu Tuhan Yesus dahsyat buat hidup kita. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kita memuji menyembah Tuhan bersama-sama. Saudara lebih excited dari mereka. Mereka udah latihan dari 20 tahun yang lalu. Dari kemarin. Tepuk tangan sekali buat Tuhan kita. Come on, every praise to our God. Come on, God. Semua tepuk tangan. There we go. Every praise to our God. Everyone will sing the honor of God. Every praise is to our God. Yeah. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah is to our God. Every praise is to our God. God is my Savior. Savior, God my healer, God my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. God my Savior. Come on. God my healer, God my deliverer. Pakai gerakan, every praise. Every praise. Savior.
Sorak-sorai tepuk tangan. Oh, haleluya. We thank you, Jesus. Thank you for your faithfulness. Thank you for your goodness in our life, Lord. Terima kasih Tuhan buat kasih-Mu, kebaikan-Mu dalam hidup kami. Buat Tuhan yang dahsyat. Terima kasih. Mari kita angkat tangan kita sama-sama katakan, all my life. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. All my life, all my life, all my life you have been faithful. All my life you have been so good. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Hallelujah. Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. For the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. Everybody sing together. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Your goodness, sampai katakan saudara, katakan, your goodness is running after me. Your goodness is running after me. In my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. Oh, your goodness is running after me. In my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. Sama-sama katakan, all my life. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Once again, lift up our hands together, sing. All my life you have been faithful. Oh, all my life you have been so good. In every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Sekali lagi, all my life, all my life.
worship you, Lord. Haleluya, mari sembah Dia, tinggikan Dia. Haleluya. You are worthy, Lord. You are holy, Lord. Haleluya. We worship you. Mari masing-masing pribadi sembah Dia. Haleluya. Wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of, sekali lagi katakan, what a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. You have no rival. You have no rival. Come on. You have no equal. No one forever. God, yours is the kingdom. Yours is the glory. Yours is the praise. You have no rival. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a wonderful name, what a wonderful name, the name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. Dan sekali lagi Bapak Saudara nyanyikan lagu ini. What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Holy Spirit reign. Everybody sing Holy Spirit. Holy Spirit reign. Mari kita buka tangan kita sama-sama. Rain down, rain on us. We welcome you, Holy Spirit, in this place. Holy Spirit, rain down. Oh, Holy Spirit, rain down, rain down, rain down. Sekali lagi angkat tangan sama-sama. Holy
kehadirannya ada di sini. Mari sama-sama katakan, Holy Spirit. Holy Spirit reign down. Ayo sambut dia, saudara, katakan, reign down, reign down on us. Holy Spirit reign down. Holy Spirit reign down. Hallelujah. Reign down. Reign on us. Once again, Holy Spirit. Holy Spirit reign down. Terima kasih ya Tuhan. Holy Spirit reign. We welcome you, Holy Spirit, in this place. Yes, God. Shalom-Bakaralabayalabayalabayalabayalabayalabayalaba. Holy Spirit, reign down. Shalalabayalabayalabayalaba. Reign down. Reign on us. Rain down on us. Rain down. Rain on us. Rain down on us. Rain down. Rain on us. Hallelujah. We welcome you, Holy Spirit. Kami sambut Engkau ya Roh Kudus ada di tempat ini. Anoint us. Fill us with your presence. Urapi kami Tuhan, penuhi kami dengan hadirat-Mu ya Tuhan. Biarlah kami terus merasakan Engkau hadir ada di tengah-tengah kami, mengurapi, menjamah setiap kami. Waktu hadirat Tuhan ada di tempat ini, kemuliaan-Mu dinyatakan, dan setiap kami mengalami jamahan lawatan Tuhan. Kami percaya yang sakit disembuhkan, yang lemah dikuatkan, yang beban berat dilepaskan, dan kami menerima kekuatan kemenangan yang daripada surga turun atas kami pagi hari ini. Terima kasih Tuhan, Engkau menjamah mengurapi kami, Engkau melawat setiap kami. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu. Let your will be done, let your kingdom come in our life, di dalam hidup kami, in this church Lord, di gereja-Mu di tempat ini, dan bagi kami semua. Urapi generasi Yeremia, pakai mereka terus dengan dahsyat dan luar biasa. Biarlah pengurapan yang dari tempat tangan tinggi mengalir atas hidup mereka. Mereka menjadi generasi Yeremia, anak-anak kecil, anak-anak muda yang cinta mati-matian sama Tuhan Yesus, tidak kompromi dosa, bergerak memenangkan jiwa, dipenuhi, diurapi Roh Kudus dengan dahsyat dan luar biasa dalam nama Yesus. Dan setiap kami yang ada Tuhan, kami juga memiliki spirit of generasi Yeremia. Kami terus semangat on fire menjelang kedatangan Tuhan yang sudah semakin dekat bagi kami. Terima kasih Bapa, hadirat-Mu terus melawat kami pagi hari ini. Di dalam nama Tuhan Yesus, all the glory, all the honor hanya bagi nama Tuhan Yesus Kristus yang layak dipuji dan disembah. Dalam nama Yesus, setiap kita yang sudah diberkati dalam hadirat Tuhan sama-sama katakan Amin. Tepuk tangan buat Tuhan kita. Guys, thank you. You done a great job. Tepuk tangan buat anak-anak kita. Thank you. Minta ditraktir papi mamimu ya siang ini. Haleluya. Oke, thank you. You maybe say that. Excellent. Alright. Thank you. Shalom yang ada di rumah-rumah. Dr. Tommy, Tante Elis from Chicago. Thank you join. Pak Dukun from Madiun. Thank you. Ya Bu Lilis dari Cibitung. Shalom.
Ada Bro Hendra dari Kelapa Gading, Shalom. Tante Ida dari Lansdale, Pennsylvania, Shalom. Cik Wan Wan from Virginia, State of Virginia, Shalom. Dan Shalom beberapa yang juga ikut online. Saya percaya Mbak Indah also from Iowa join. So welcome. Berapa banyak saudara hari ini bersuka cita karena Tuhan yang kita layani, Tuhan yang dahsyat, ajaib dan luar biasa. Tepuk tangan dulu buat Tuhan kita yang ajaib dan luar biasa. So this morning we have a special guest. Kita punya tamu yang istimewa. It's not just one or two, but they are team. Mereka adalah tim. Dan saya percaya saudara akan diberkati luar biasa oleh kesaksian anak-anaknya, hamba-hamba Tuhan yang Tuhan sudah utus from New York and from New Jersey ya. From New York, New Jersey, anywhere else? Ya, New York and New Jersey. Mereka tim yang diberi nama International CP. What is CP? Internship International Group. So for those that part of the team of the International CP International, would you please stand up? Ya, mari yang dari tim sekarang, saudara lihat kanan kiri, nah berdiri, tepuk tangan dulu, welcome. Okay, 6 of them ya, from New Jersey and from New York. And I believe somebody, is it from the team will translate it, or somebody will translate, right? Or we going to translate? Okay. Hah? Oh, perlu. Okay, I will translate, or Ciknya yang mau translate. We have to translate it. Yes, I will translate it for you. Okay. Jadi hari ini kita akan mendengarkan kesaksian hamba-hamba Tuhan yang luar biasa yang sudah melayani dan diutus untuk di beberapa tempat ke Irak ya. Ketemu Saddam Hussein enggak, Cik? Haleluya. Udah enggak ada Saddam Hussein ya. Ya, dan ada beberapa tempat yang lain. No, just joking, karena yang terkenal dari Irak cuma apa? Saddam Hussein gitu ya. Saudara, kita akan diberkati. It's about Jeremiah generation, anak-anak muda pakai Tuhan. Let's pray together before we listen to the testimony and the word of God that we will learn together. Thank you God for today. Thank you for the opportunity that we have to worship you, to listen to the word of God. Kami akan dengarkan firman-Mu. Kami percaya firman-Mu adalah kekuatan dalam hidup kami. Dan kami percaya anugerah-Mu berlimpah-limpah diberikan kepada kami. Terima kasih Bapak, berkati Sister Anna, berkati juga Nicole yang akan sharing. Mereka adalah misionari ke Arab, ke Egypt, ke Mesir, dan ke Irak. Dan kami percaya ada testimoni, ada kesaksian yang luar biasa. Kami berjanji segala puji hormat kemuliaan bagimu. Dalam nama Yesus yang percaya siap diberkati Tuhan bersama-sama kita katakan amin. Baik, yang pertama kita akan mendengarkan kesaksian dari Sister Anna Mercy yang sudah melayani 2 tahun di Irak ya. Apa yang dilakukan di sana, terus apa yang Tuhan kerjakan di sana. Tepuk tangan buat Tuhan kita. Ya, silakan bersaksi dan I'll translate in Indonesia. Okay, hello everyone. My name is Anna Mercy. Nama saya adalah Anna. Yeah, so I just came from 2 years missionary in the Middle East. Saya datang dari Timur Tengah, 2 tahun di sana, saudara. So I want to share about the heart of the Father that can restore all nations. Ya, saya akan cerita tentang hati Bapa yang bisa memulihkan setiap bangsa. So before that, I was born in Buddhist family. Saya dulu keluarga dari Buddha, saudara-saudara. And then I believe in Jesus. After that, I grew up to serve God. Dan saya kenal Tuhan dan kemudian saya melayani Tuhan. At one point and then I took vision school. Dan saya ikut vision school. And through this vision school mission training that I was repented. Dan waktu saya ikut kelas ini saya bertobat, saudara. Because for all these years that I serve God, I thought that I love God, but I never share the gospel to the unbelievers. Saya pikir selama ini saya ikut Tuhan, melayani Tuhan, saya cinta Tuhan, tetapi saya nggak pernah sharing kepada orang yang lain. I don't have any Muslim friend, even though I was born in Indonesia. Saya nggak punya teman Muslim, walaupun saya lahir di Indonesia. I only serve in the church. Saya cuma melayani di gereja. I only hang out with my Christian friends. Saya cuma hangout dengan teman-teman Kristen saya. So when I took this vision school, God really opened my heart.
Waktu saya ikut kelas ini, maka itu membuka mata saya dan hati saya. God give me a new heart. Tuhan memberikan kepada saya hati yang baru. That is the Father's heart. Ada hati Bapa. So in the Luke chapter 9 verse 37 to 43. Dikatakan Lukas 9 ayat 33. No, Lukas 37. 37. Until 43. Until 43, 43. So there is a father that he brought his son to come to Jesus. Dan ada seorang bapak yang membawa anaknya kepada Kristus. And this father said, Jesus, can you please help and come and save and heal my son? Dan berkata, Yesus, selamatkan anakku, datang dan selamatkan anakku. Because this son, this child, that he was filled with the evil spirits. Karena anak ini penuh dengan roh kuasa kegelapan. And every time the spiritual darkness always try to destroy him. Dan waktu roh yang roh jahat itu masuk dalam hidupnya itu, anak itu berusaha untuk menghancurkan atau menyakiti dirinya sendiri. We know the enemy came to steal, to kill, and to destroy. Saudara tahu bahwa iblis sudah datang untuk mencuri, membunuh, dan membinasakan. But Jesus, he came, he give us abundant life. Tetapi Tuhan memberikan hidup, datang untuk memberikan hidup dalam segala kelimpahan. Tepuk tangan buat Tuhan. He give us eternal life. Dia memberikan hidup yang berkemenangan. So this is, for example, the child is like the nations or the people who never heard the gospel. Gereja itu seperti bangsa atau grup kelompok manusia yang belum mendengarkan firman Tuhan. So these are the unreached nation, unreached. Ya, dikatakan orang-orang yang belum anak ini seperti orang-orang yang belum pernah mendengarkan firman. Yeah. So as a father that he has a heart, a loving heart, he want to restore the child. Sebagai Bapa di surga pingin supaya hati kita direstorasi, diubahkan. So that's why God give me this new heart. Sehingga Tuhan memberikan hati yang baru dalam hidup and saya. I commit, God, I want to love you and I want to give my life to you. Tuhan, aku mau mencintai Engkau dan aku mau serahkan hidupku kepadamu. So the heart of the Father that is in Matthew chapter 28 verse 19 to 20. Dikatakan Matius 28 ayat 19 sampai 20, itulah hatinya Bapa. Because Jesus, before he go to the Father, before he ascended to heaven, he gave this commandment to his disciples. Sebelum Yesus naik ke surga, dia memberikan perintah ini kepada anak-anaknya, muridnya. So that's why Jesus said, go and make disciple for all nations and baptize. Dan jadikanlah semua bangsa muridku. And baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Dan baptislah mereka dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. And I will be with you until the end. Dan aku akan bersamamu sampai selamanya. So when I received this vision and I decided to go to short-term mission 2 weeks in the Middle East. Jadi setelah saya dengarkan ini, saya ambil mission cepat, saudara, selama perjalanan misi selama 2 minggu di Arab. Yes. After that, after I returned and then I serve God, I serve in mobilization the Indonesian church. Dan setelah itu saya kembali dari sana, saya melayani di gereja Indonesia untuk menggerakkan gereja Indonesia. Because God's vision that in the Acts chapter 1 verse 8. Dikatakan dalam Kisah Rasul 1 ayat 8 itu visinya Tuhan. When you receive the baptism of the Holy Spirit, saat saudara terima Roh Kudus, that you will be my witness in Jerusalem, in Judea, to the ends of the earth. Kau akan menjadi saksiku di Yerusalem, di Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi. When we as a church we love Jesus, saat gereja Tuhan cinta Kristus, and we as a believer, first, we say that we are disciple of Jesus and we say, God, I love you. Dan waktu kita berkata, Tuhan, aku sayang Engkau. That we want to see also His coming. Dan kita pasti juga rindu Tuhan datang kembali. We are living in the end times. Kita tinggal di hari-hari yang terakhir. But we want to see the fulfillment of the Word of God, the prophecy of God in the Matthew 24 verse 14. Kita ingin janji-janji Tuhan itu digenapi dan kita melihatnya seperti ada di Matius pasal 24. When the gospel of the kingdom shall be preached to all nations, and then the end will come. Waktu firman Tuhan sudah disampaikan ke seluruh penjuru dunia, maka Tuhan segera akan datang. So we know that in 1974 there was a Lausanne Congress in Switzerland.
Tahun 74 ada kongres di Swiss, saudara. And then all the Christian leaders, all the pastors, and they gather and then they do this research of the evangelism of the world mission. Dan mereka kumpul di sana untuk memberikan research meeting tentang penginjilan di dunia ini. And in 1989, Dr. Ralph Winter also mentioned about this 24,000 unreached people group. Jadi 1989 ada Dr. Ralph Winter mengatakan ada 24 ribu kelompok orang yang belum diselamatkan atau belum mendengar firman Tuhan. So through this conference in 1989, they found out only 13,000 people group already heard the gospel. Cuma 13.000 kelompok manusia atau kelompok komunitas yang mendengar firman Tuhan, selebihnya gak pernah mendengarkan firman Tuhan. Yeah, so after that, all the Christian leaders they started to focus to preach the gospel in the 1040 window. Dan setelah itu, saudara-saudara, para pemimpin Kristen mulai fokus untuk memberitakan Injil di 1040 window, itu istilah. Yeah. So just go next. Until that, they found out until 2018. Only 500 people group left who never heard the gospel. Jadi tahun 2018 sekarang tinggal 500 orang atau kelompok grup yang belum mendengar firman Tuhan. Tepuk tangan dulu dong. Wow. So when we take a look about the clock, this is the clock of the evangelism status. Jadi ini adalah keadaan penginjilan di dunia sekarang ini. So when it's almost 12 o'clock, it means when all nation heard the gospel, then Jesus is coming. Jadi kalau ini jam 12 itu seluruh bangsa mendengarkan firman atau berita firman Tuhan, ini hampir sampai sana, saudara. Next slide. Yeah. This is the time. So we know that the time is near. Jadi waktunya sudah sangat singkat. Haleluya. That's why we focus right now evangelism in the 1040 window. Jadi makanya kita perlu fokus di penginjilan 1040 windows. Why we focus that the evangelism in the 1040 window? Because most of them they are in the spiritual warfare, the spiritual darkness, mostly in the 1040 window. Jadi saudara, daerah-daerah yang inilah yang termasuk di dalam 1040 window yang harus diinjili karena kuasa kegelapan sangat luar biasa di tempat itu dan harus diperangi. So when I went to this nation in one nation in Middle East in the 2019. Waktu saya pergi ke Timur Tengah tahun 2019. Yeah, I received the heart of the Father. He asked me, would you lay down your life to serve this nation? Jadi Tuhan berkata, apakah kamu mau serahkan hidupmu untuk melayani bangsa ini? And I said, God, I already love you. I give you all of my life and I already serve you. Tuhan, aku udah sayang sama kamu. Aku udah lakukan semua. Kenapa kamu tanya gitu? What else do you want? Apalagi yang kau mau dariku? But God asked me again, would you lay down your life to serve this nation? Tapi Tuhan bertanya lagi, apakah kamu mau menyerahkan hidupmu untuk bangsa ini? And until third time, then I remember how Jesus asked Simon Peter. Dan waktu 3 kali dia bertanya kepada saya, maka saya ingat Petrus pernah ditanya 3 kali sama Yesus. And Jesus said, feed my sheep. Dikatakan gembalakanlah domba-domba. And I answered to God, yes God, I love you and I want to give my life to serve this nation. Dan saya menjawab, Tuhan, ya aku cinta Engkau dan aku mau berikan hidupku untuk melayani And bangsa ini. in the year 2020, I was commissioned to serve in this Middle East. Dan tahun 2020 saya dikirim ke Timur Tengah, Bapak Ibu And Saudara. every day we preach the gospel to these Muslim people. Jadi saya sharing kepada orang-orang Muslim yang di Timur Tengah. And then when we share the gospel, we teach all the Muslim children also. We teach them English, we teach them present worship, we teach them Bible story. Jadi kita ajarin anak-anak Muslim itu dengan cerita Alkitab, nyanyi, memuji Tuhan dan bahasa Inggris juga. And through this, some of the children, they are open for the gospel and they receive Jesus Christ as Lord and Savior. Dan akhirnya beberapa anak ini terima Tuhan Yesus sebagai juru selamat. Tepuk tangan dulu buat Tuhan kita. And right now they were baptized and then now they are serving in the church. Dan mereka sudah dibaptis dan sekarang mereka melayani di gereja. Yeah, we plan the church. So the next slide, you can show the picture. Kami merintis gereja di sana. And yeah, we also have a service also. Kita ada ibadah di sana. So right now I want to share about the Indonesian church. What shall we do?
Nah, sekarang kita mau cerita ini atau sharing ngobrol bagaimana dengan gereja Indonesia. Yeah, Apa yang Indonesian kita harus church. lakukan? Indonesian church, we also want to raise up and send missionaries to all nations. Saya percaya gereja Indonesia ingin ngirim lebih banyak misionari ke bangsa-bangsa. Amin. Right now, Vision School not only in America, but in Indonesia and everywhere in all over the world. Dan Vision School bukan hanya cuma di Amerika tetapi di Indonesia dan juga di seluruh dunia. In Indonesia, we already sent out 8 people, 8 YG, young generation who commit their life 1 year to serve in the 1040 Window Nation. Dan kami sudah mengirim, organisasi kami mengirim 8 anak-anak muda untuk menginjil di daerah-daerah Muslim yang tadi 1040 Windows. And one, I'm from America that I was sent commission as a long-term missionary. Dan saya juga dikirim ke sana sebagai misionari jangka panjang. In Indonesia, we also have Asian Mission Camp in 2020, and we will also have a ASEAN Mission Camp in April. Ada camp atau retreat di Indonesia dan juga retreat itu untuk seluruh Asia. Saudara-saudara. So we want to raise up all ASEAN churches to raise up together to send 1 million missionaries from ASEAN. Jadi kita rindu dari kota atau bangsa ASEAN, maaf, kita akan mengirim 1 miliar misionari ke seluruh dunia. And from Indonesia, Indonesian church have to send 500,000 Dan missionaries. Indonesia sendiri harus ngirim 500.000 orang-orang untuk menjadi misionari. Maybe we think, oh, maybe only pastor did the mission. Oh, mungkin saudara pastornya aja yang pergi, aku nggak But usah. no, God is raising up all generation. Tapi Tuhan membangkitkan bangsa-bangsa semua generasi. God is raising up all the kids, even the kids, youth, adult, campus, every generation God is commissioned. God fulfill His prophecy. Bukan cuma pendeta, ada orang-orang tua atau hari-hari ini, anak-anak kecil, anak-anak muda sedang dilawat, dipakai Tuhan dengan dahsyat untuk menjangkau jiwa. Amin. Yeah, so we have a vision school in Philadelphia. We have kids vision school. Kita juga punya Vision School yang akan diadakan di Philadelphia. And we also in this church also we will also have vision school in this church. Jadi Vision School-nya di Philadelphia akan diadakan di gereja ini, gerejanya Anda. Tepuk tangan. Amen. Because God is raising up the elephant army from ASEAN. Elephant army that we are Indonesian church with ASEAN countries that we will rise up together to finish the Great Commission. Haleluya. Kita orang-orang bisa bangkit untuk melaksanakan amanat agungnya Tuhan. Amin. Amen. Thank you. God bless Terima you. kasih. Bu, sebentar. Ibu khotbahnya bagus. Sekarang khotbah 5 menit dalam bahasa Indonesia. Kan kenceng, supaya nggak dicelakan. Silakan, nggak perlu ditranslate. Oke, iya. Ya, saya percaya kita semua, Bapak Ibu Saudara, kita katakan kalau kita mengasihi Tuhan, kita mau menyenangkan hati Tuhan. Kalau kita mengasihi seseorang, kita pasti mau Tuhan, bukan seseorang. Kalau kita mengasihi Bapak, Ibu, suami, istri mengasihi ya, pasti mau tahu apa kesenanganmu, ya kan? Kita pasti mau menyenangkan, apalagi kita sebagai anak-anaknya Tuhan. Kalau kita mengatakan aku mengasihi Tuhan, tapi kalau kita tidak melakukan sesuatu, kita tidak peduli apa yang di dalam hatinya Tuhan, itu kita nggak bisa dikatakan kita mencintai Tuhan. Karena kenapa? Pada waktu saya mengikuti training, kami harus pergi ke satu kota untuk memberitakan Injil di satu kota. Tetapi pada saat itu COVID, lockdown, dan itu nggak bisa memberitakan Injil. Maka oleh sebab itu kami berdoa, kami minta Tuhan, apa yang ada di dalam hatimu Tuhan. Dan Tuhan berkata kepada saya, hatiku sangat sedih sekali. Karena begitu banyak jiwa-jiwa yang mati tanpa mengenal aku. Pada saat itu saya teringat, saya menangis dengan sangat kuat. Kalau bahasa Jawanya ya, bahasa Jawa, sampai geru-geru gitu ya. Geru-geru, Tuhan, apa yang di dalam hatimu Tuhan, berikan kepadaku Tuhan. Tuhan, oleh sebab itu kami berkata, Tuhan, ini aku, utuslah aku kemanapun Tuhan mau. Supaya jiwa-jiwa bangsa-bangsa itu boleh diselamatkan. Sehingga mereka tidak binasa. Karena Yesus sudah mati di kayu salib untuk menyelamatkan setiap kita. Dan keselamatan itu bukan hanya untuk kita saja. Tetapi juga untuk jiwa-jiwa yang mereka sengsara. Bapak Ibu Saudara, berapa banyak jiwa-jiwa yang mati karena COVID. Ada 3,3 miliar orang mati karena COVID. Dan berapa banyak orang mati karena gempa bumi di Turki dan di Syria, hampir 50.000 lebih. Kalau kita tidak punya hati Bapa ini yang untuk memulihkan bangsa-bangsa, maka kita katakan, Tuhan aku mencintaimu. Tetapi kita itu dan katanya Tuhan nonsens ya.
Kamu katakan kamu mengasihiku, tapi you didn't do anything for me. Kalau kita mau mencintai Tuhan, gereja Indonesia mencintai Tuhan, we have to preach the gospel to the ends of the earth. Amin. Tepuk tangan. Thank you. Haleluya. Bu asli dari mana kalau boleh tahu? Jawa. Jawanya mana? Surabaya. Wah, ini 50% arek-arek KB Bu di sini. Mangane soto. Haleluya. Nah, Cilike belakangnya arek Surabaya. Jadi arek Surabaya dipakai jadi berkat di Irak, di Middle East. Dan kita percaya Ibu Agnes terus diberkati Tuhan dengan dahsyat. Tepuk tangan dulu buat Tuhan kita. Bu, kita berdoa dulu ya Bu Ana ya. Bu Ana akan sharing teman. Tuhan, stop di sini. Angkat tangan kita berkati Bu Ana. Kalau harus melayani di negara-negara Muslim, meninggalkan Surabaya, Amerika, tempat yang nyaman, tapi harus melayani di tempat-tempat yang sulit bahkan berbahaya, di Irak, di Mesir, Tuhan tolong sertai. Apa yang dia tabur nggak pernah sia-sia. Bu Ana, keluargamu disayangi, ditolong, disertai oleh Tuhan. Penyertaan Tuhan sempurna. Dalam nama Yesus kami berdoa. Haleluya. Amin. Tepuk tangan dulu buat Tuhan kita. Haleluya. Bu Ana akan sharing di Pak Lukas ya. Langsung ke Gereja Betani. Oke. Baik, Bapak Ibu Saudara. Nicole. Wah, ya, saya punya anak namanya Nicole juga. Tepuk tangan dulu. Nicole, anaknya Ibu Jeti. Ibu Jeti, saudara, for long time ago, saya ngajar di New York di sekolah Alkitab, dan Bu Jeti salah satu murid kita. Dia punya kerinduan untuk melayani, dan Deborah Kristanto, Ibu Deborah Kristanto, bulan yang lalu salah satu teman ya murid belajar juga khotbah. Saudara berkati dengan sharingnya Bu Deborah Kristanto, dan Bu Jeti ini salah satu teman yang waktu kita dulu ngajar ke New York. Saudara, kalau saya ngajar ke New York tuh berangkat jam 12 siang, pulang sampai sini jam 2 pagi, saudara. Masih zaman itu bis Chinatown murah, saudara. $20 dapat pulang pergi, ya saudara. Nah, berhenti Chinatown, tapi not anymore ya. Kita berdoa. Akhirnya Jeti, walaupun jadi nurse, ya register nurse, masih punya hati melayani ke Timur Tengah. Dan anaknya direlakan. Nicole dilarangkan untuk melayani di Egypt, di Egypt ya, di Mesir ya, saudara. Wow, Mesir sekarang lagi dikutnya gempa bumi ya, enggak ya? Turki ya, oke. Dan kita akan dengarkan kesaksian Nicole. You speak Spanish, English, or Indonesia? Ya, English, oke. Tepuk tangan buat Nicole yang akan sharing. Silakan Nicole. How old are you now? I'm 20. 20 tahun, udah melayani ke Mesir, saudara-saudara. Then we're going to have a little bit chat after this, okay? Alright, go ahead. Okay. New Yorker dari New York, silakan. Makanya berani. Haleluya. Halo semua. Halo. So a very brief introduction. My name is Nicole. I'm 20 years old. Saya Nicole, umur saya 20 tahun. Many of you are like, she looks Indonesian, but not really. Ya, mungkin kelihatannya kayak orang Indonesia, tapi enggak ya. My mother is from Indonesia, but my father is from Colombia. Mamanya Batak. Papanya Kolombia. And so whenever I tell people this, they always, wow, you're so exotic, you're so cool. Ya, kamu keren gitu ya, teman-temannya bilang. But something that someone told me a few weeks ago. Beberapa minggu lalu teman saya berkata, they said the global church lives in you. Dikatakan gereja itu ada di tanganmu. And I didn't know what to make of this. Aku nggak ngerti apa artinya ini. Because I felt so weak. Karena saya merasa lemes, nggak berdaya. I have been part of InterCP International for 5 years. Saya sudah menjadi student dari InterCP itu selama 5 tahun. And I took Vision School when I was 15 years old. Dan waktu itu saya ikut sekolah waktu saya masih umur 15. Before Vision School, I was a very, very different person. Jadi sebelum saya ikut sekolah ini, saya tuh beda banget, saudara. Even during Vision School, I was still living very much for myself. Jadi waktu itu saya masih hidup selfish untuk diri saya sendiri. I was very involved in the entertainment industry. Saya telah involved di entertainment industry. I was a competitive dancer and I had competed in like world competitions. Jadi dia ikut dancer, dia pernah jadi juara, bahkan ikut pergelaran juara dunia untuk dancer nari. Tepuk tangan dulu dong. Haleluya. Haleluya. And this is the life that I loved. Itu hidup yang saya suka, saudara. But this life gave me no joy. Tetapi ternyata nggak ada sukacita. I received so much praise from the world and validation from the Dunia world. tepuk tangan sama saya, dunia kasih sambutan, tapi saya rasa empty. But I was still so sad. Tapi saya masih sedih.
I didn't understand why. Aku nggak ngerti kenapa ini. But even when I took vision school, Walaupun saya ikut dari mission school ini, I still didn't understand why. saya nggak ngerti ngapain saya ada di sini. Because as a 15-year-old, you have better things to do with your Saturdays. Nah, karena saya umur 15 tahun, enaknya Sabtu ya hangout, jalan-jalan, ngapain ikut sekolah. Like sleep. Tidur atau mungkin sekenyang-kenyangnya. But I just went to vision school because my mom made me. Tapi karena saya dipaksa sama mamaku, akhirnya saya ikut sekolah ini. And I will be very honest, I did not like it. Saya nggak suka waktu itu, nggak suka blas. It was not because the curriculum was bad. Nggak karena sekolahnya jelek, It's not because what they were saying was wrong. bukan karena apa yang mereka katakan itu sulit atau salah, It's because they were right. tapi karena apa yang mereka semua katakan benar, saudara. They spoke the truth and my heart was so hard. Karena mereka berkata yang benar, makanya hati saya tersentuh. But eventually God changed my life completely. Tapi akhirnya Tuhan ubahkan hidup saya. And I committed myself to take 1 year of my college years and to become a student missionary for 1 year in the Middle East. Jadi saya take off 1 tahun dari college, saya pergi ke Timur Tengah untuk jadi misionari. So me and 4 other girls, we lived in the Middle East the same way the local people did. Jadi kami bersama dengan 4 orang anak-anak dari Amerika tinggal di Timur Tengah sama seperti orang Timur Tengah tinggal caranya. We lived in an apartment that ran out of water every 2 days. Jadi kami tinggal di apartemen setiap 2 minggu nggak ada air, habis airnya. We had $3 for food every day. Jadi kami cuma hidup $3 setiap hari. It was a very humble life. Jadi itu benar-benar sangat sederhana banget. We didn't go to offer the people their money. Kita datang sana nggak bawa banyak duit. We didn't go to live in a nice place so that people can look at us and say, wow, these missionaries are here to save our lives. Oh, kita nggak tinggal di sana di tempat yang bagus terus orang, wah ini juru selamat bagi kita. Nggak. But the only thing that we could offer was the gospel. Yang kita berikan kepada mereka adalah firman Tuhan, Injil Kerajaan Tuhan. None of us went to seminary school. Kami semua nggak pernah pergi ke sekolah Alkitab. I had only read the entire Bible once in my life. Saya cuma baca Alkitab sekali seluruhnya. Nothing about me or my friends qualified us to be missionaries in the eyes of the Saya dan world. teman-teman saya nggak qualify, saudara nggak layak jadi misionari. We were young, Kami muda banget, very weak, ya sangat terbatas, very foolish. ya agak goblok mungkin kata dunia. But the word says in 1 Corinthians, Tetapi firman Tuhan berkata, I apologize, I don't have a PowerPoint. ya sorry nggak punya PowerPoint, it's okay. But it You says, did great job. but God chose what is foolish in the world to shame the wise. Tetapi Tuhan memilih orang-orang yang bodoh untuk mempermalukan dunia. Tepuk tangan. God chose what is weak in the world to shame the strong. Dan memilih orang-orang yang lemah untuk menunjukkan kuasanya yang dahsyat. God chose what is low and despised in the world, even things that are not, to bring to nothing the things that are. Tetapi Tuhan memilih orang-orang yang sederhana untuk mempermalukan dunia dan menunjukkan kuasanya yang dahsyat dan luar So that biasa. no human being might boast in the presence of God. Sehingga tidak ada manusia di dunia ini yang sombong di hadapan Tuhan karena Tuhan lebih dahsyat dan luar biasa. Amen. Amin. There's nothing about me that qualifies me to even be standing in front of you today. Saya pun nggak layak sebenarnya berdiri di depannya Bapak Ibu di tempat ini. There may be people that think, oh, because her mom is so faithful and went to church, she was just raised like this. Oh, mungkin karena mamanya cinta Tuhan, mengasihi Tuhan, makanya dia seperti ini. Enggak. She was raised so good, so godlike. Oh, mungkin dia dibesarkan di keluarga yang baik, yang cinta Tuhan. Enggak seperti itu, saudara. And that cannot be farther from the truth. Ya, itu, That cannot be farther from the truth. Ya, itu enggak akan bisa membuat dia dekat dengan firman-Nya itu, maksud saya. Every single one of you in this room, Setiap saudara, Bapak Ibu, saudara tempat ini, God has not called us to share this with you because you are qualified. bahwa apa pesan Tuhan yang saya sampaikan hari ini bukan berarti kita semua di sini layak untuk menjadi misionari. It is not because you are good Christians. Bukan karena kita orang-orang Kristen yang baik. It is not even because you love God as much as you think you do. Bukan karena kita mungkin merasa cinta Tuhan yang dahsyat mungkin. But God loves you this much. Tetapi firman Tuhan ini disampaikan karena Tuhan Yesus cinta kita semua yang ada di tempat ini. Because when Jesus asked Peter 3 times, do you love me?
Waktu Yesus bertanya kepada Petrus, apakah engkau mengasihiku? Jesus responded all the time, feed my sheep, feed my lambs. Dikatakan Yesus berkata, gembalakanlah kambing dombaku, gembalakanlah domba-dombaku. So when God asks us, do you love me? Waktu Tuhan berkata atau bertanya kepada, apakah engkau mengasihiku? We say, yes, of course I love you. Of course Tuhan, tentu saya mencintaimu. Go and make disciples of all nations. Jadikan semua bangsa murid. Preach this gospel to the ends of the earth. Sharing firman Tuhan. And I will be with you until the end of the Dan age. aku akan menyertai kamu sampai kesudahan akhir This is zaman. God's love for us. Inilah cintanya Tuhan kepada That kita. even though we are weak, Walaupun kita lemah, even though we have nothing that we can offer God, walaupun kita nggak punya apa-apa, He still says, I want you to be a part of this. tapi Tuhan berkata, aku pingin menjadi bagian dari hal I am ini. opening up my heart to you Aku membuka hatimu kepadamu. so that you can see the heart of the most holy of holies. Sehingga saudara bisa melihat hatinya Bapa yang sangat kudus dan suci. And many of you already know what is happening in Turkey and Syria. Saudara tahu apa yang terjadi di Turki dan Syria hari ini. God's hand has literally come and shaken the earth. Saudara, tangannya Tuhan betul-betul datang dan menggoncangkan dunia. But what do we say? Dan apa yang kita mau katakan? Oh Lord, my thoughts and my prayers are with Turkey and Syria. Oh, tak doain aja lah mereka. Lord, protect them. Lindungi mereka Tuhan. Lord, be with them. Tuhan bersama, itu cukup? How many of them do you think heard the gospel before they died? Kira-kira berapa banyak dari mereka yang dengar firman Tuhan? God has opened his heart and the doors to the nations at this moment because he is calling each and every single one of you to go. Tuhan sedang membuka pintu bangsa-bangsa sebab Tuhan sedang memanggil kita semua untuk jadi berkat. Do not boast in your seminary degree. Mari kita jangan membanggakan seminari kita. Do not boast in how much ministry you do in church. Jangan kita bangga tentang misionari atau pelayanan yang sudah kita lakukan di gereja. Do not boast in how much you read your Bible or how much money you give to the church. Jangan bangga dengan berapa banyak firman yang saudara baca dan berapa banyak kolekte yang saudara berikan. Because all of these things before the Lord are nothing. Karena apa yang saudara lakukan itu tidak cukup bagi Tuhan. What is the heart of God? Apa hatinya Tuhan? That none shall perish, but all shall be saved. Bahwa semua bangsa harus diselamatkan, mereka nggak boleh binasa. Vision School is not very long, Vision School nggak panjang. but it will change. Dan harus berpikir tentang sebuah misi. And for the first time, maybe, Nah, mungkin pertama kali, you will begin to think about what it is to pray for people who have never heard about Jesus. mungkin pertama saudara akan digerakkan untuk berdoa bagi orang yang belum diselamatkan. Now is the time. Ini adalah waktunya. There is no more time. Nggak ada waktu yang lain. How many more people must die until we go? Saudara, berapa banyak orang yang akan mati tanpa kita pergi. I say this also as one who experienced the love of God. Dan saya juga adalah pribadi yang merasakan kasihnya Tuhan. And I pray that all of you would experience this as well. Saya berdoa supaya Anda mengalami kasihnya Tuhan. Thank you. Terima kasih. Tepuk tangan buat Tuhan kita. Thank you, Nicole. Can I ask one more question? Yeah. So, in Egypt, okay. I know it's difficult. Gak enak kan di Egypt. Makanannya gak enak. Yeah. It's hard. It's hard. Okay. But you stay there for how long? 1 year. 1 year. Okay. Most of American kids, American children, well, I like Times Square. I like Disney World. I want to have my own life. Fun, you know. And some people even scary, angry, marah kalau nggak have fun. Mom, Dad, I want to have fun. Okay. Encourage us. Yeah. What is fun in your definition? What is fun? Yeah. The work of the Lord is always fun Firman because Tuhan dan melakukan firman-Nya adalah fun. when you receive directly from God, Waktu saudara terima pesan dari Tuhan, you have a relationship that not a lot of people have. saudara ketemu Tuhan dan orang lain tidak mendapatkannya. You think Jesus didn't have fun with his disciples? Saudara, Yesus memiliki fun time dengan murid-murid. Jesus laughed.
Yesus ketawa. Jesus went to wedding parties. Dia pergi ke wedding party. Jesus had fun. Jesus punya fun. We're meant to have fun when we do ministry. Dan kalau kita pergi ke pelayanan, kita harus punya fun juga. But when we think ministry is not fun, Waktu kita berpikir pelayanan itu nggak fun, you must define your meaning of fun. berarti ke definisi fun saudara salah. Does fun mean I want to do what I want to do? Karena banyak orang fun itu, punya ku harus jadi, keinginan ku harus jadi. Or does fun mean I want to rejoice in what the Lord has given me? Atau fun itu berarti aku bersuka cita dengan apa yang Tuhan berikan dalam hidupku. Amen. Amin. Tepuk tangan dulu buat Tuhan kita. Wow, haleluya. Thank you, thank you. Let's pray for Nicole. Ayo kita angkat tangan kita. Terima kasih Tuhan. Nicole, pray in Indonesia. I know you understand Indonesia. Anak umur 20 tahun, jadi misionari. Tinggalkan kehidupan yang indah di New York. Bahkan saya tahu dia udah jadi juara dancer di New York. Banyak orang memuji-muji dia. Tapi dia tinggalkan semua untuk melayani. Karena Tuhan menjamah hidupnya. Bapak, biarlah ini menjadi reflection bagi kami. Untuk kami hidup senangkan hatimu. Bukan untuk mengejar kepuasan dunia ini. Berkati Nicole, bless Nicole. Anointed Nicole. Pakai dia jadi penginjil yang dahsyat. Beritakan firman Tuhan. Dan banyak jiwa-jiwa yang akan dimenangkan. Kami bersyukur, kami gereja mengangkat tangan. Berkat-Mu atas hamba-Mu. Dalam nama Yesus. Yang percaya bersama katakan, amin. Tepuk tangan dulu buat Tuhan kita. Thank you Nicole. Bapak Ibu Saudara, sebelum kita tutup, saya tahu we have a limited time. Minggu lalu waktu, oke, baik. Mereka akan pergi ke gereja ICC. Wah, Pastor Tenny London. Jadi dibagi kemana-mana. Tadi udah dari Pak Kilat, udah dari Pak Ferry Tasik. Ya, sekarang mau pergi ke ICC. Saudara, waktu minggu lalu saya ada di Asbury University. Anak-anak seperti Nicole inilah yang memimpin revival yang dahsyat. Mereka nggak lagi cari yang lain. Mereka cuma cari Kristus. Jujur saudara, waktu kita setting waktu ini kita nggak ada janjian, nggak pernah berpikir kalau minggu lalu kami ada di Asbury, Kentucky. Dan sekali lagi di sana saudara-saudara, revival itu dipimpin oleh anak-anak muda yang on fire untuk Tuhan. Dan kami kemarin saudara-saudara lihat di Fox News, well known di Fox News, dikatakan over 50,000, 50.000 orang yang sudah datang ke Kentucky untuk mengalami revival yang dahsyat. Bukan hanya itu saudara-saudara, waktu ibadah ya saudara-saudara di sana banyak orang-orang yang live streaming. Dan hari Kamis kemarin waktu mereka live streaming itu ada 21 college university yang online bersama dengan mereka. Itu artinya kegerakan yang di Kentucky sekarang melanda Amerika dan sekolah-sekolah. Dan kita percaya gereja Tuhan akan terus mengalami perkara yang dahsyat. Salam kanan kiri bilang, engkau akan dipakai Tuhan dengan dahsyat. Engkau akan dipakai Tuhan dengan dahsyat. Bukan cuma kita, ya orang-orang yang ada di Amerika, tapi kita tadi dapat firman Tuhan, janji Tuhan buat kita orang-orang yang ada di Indonesia dan orang Indonesia yang ada di Amerika. Saudara, saya putar video ini. Setelah ini kita akan berdoa bersama-sama untuk menutup sharing firman Tuhan hari ini. Chris, can we have the voice please? Thank you. Sudah? Kentucky, lawatan Tuhan sedang dahsyat luar biasa, puluhan ribu orang. Oke, sorry. Masuk di tempat itu. Halo Bapak Ibu Saudara, saya boleh di turn off dari sini saja please. Terima kasih ya Tuhan buat anugerah-Mu. Fox News menangkap selama 7 hari terakhir, 8 hari terakhir sudah 50.000 orang yang datang ke tempat ini untuk memuji menyembah Tuhan, saudara. Lawatan
Kekuatan Tuhan sedang dahsyat luar biasa. Puluhan ribu orang sedang mengantri untuk masuk di tempat ibadah. Dan tadi saya ada di dalam, saya lihat mereka antri ke belakang, mungkin sekitar 2.000 orang antri untuk masuk. Dari seluruh penjuru dunia datang, tadi dari Amerika Latin, dari Asia, dari Afrika, dari state-state lain di Amerika. Mereka berkumpul excited, kami dilawat Tuhan. I have a good news from Amerika. Amerika sekarang sedang dilawat Tuhan. Mungkin orang berkata banyak anak-anak muda Amerika yang sedang hidup tidak benar. Tapi saya mau beritahu, ribuan anak-anak muda yang ada di University Asbury, bahkan anak-anak muda tempat lain sedang dilawat Tuhan. Mereka memimpin worship, mereka sharing, mereka sampaikan firman Tuhan. God is alive and well in America. Ini saatnya anak-anak muda bangkit dari Asbury University. Tuhan sedang melawat kita, revival yang besar. Ribuan, puluhan ribu orang dilawat Tuhan. Sudah dengar musik, tempat ini dipenuhi oleh jiwa-jiwa. Di dalam 2.000 orang lebih sedang dilawat Tuhan. Ayo terus semangat melayani Tuhan. Tuhan sedang melawat umatnya. God bless you. Dari Kentucky, Asbury, haleluya, University. Tuhan Yesus berkati. Mari kita bangkit berdiri bersama-sama. Bapak Ibu Saudara, ini saatnya Amerika dilawat oleh Tuhan. Dan yang menarik saudara, seperti yang saudara lihat, yang dipakai adalah Jeremiah Generation. Minggu lalu kami dapat info, saya ulangi lagi. Kegerakan yang di Asbury sekarang merambat di 21 university di seluruh Amerika. Dan bahkan dari Singapura, dari Indonesia mengalami lawatan itu. Jadi saudara, makanya tadi waktu pertama ibadah, Pak, kok anak-anak yang mimpin pujian? Kok anak-anak yang lead worship? Saudara, saya mau beritahu, Tuhan sedang memakai mereka hari-hari ini. Tuhan sedang mengurapi mereka untuk memimpin kebangunan rohani. Saudara, kalau mereka dijamah Tuhan, mereka akan jatuh cinta mati-matian sama Tuhan. Saya mau tanya sama parents di sini, siapa yang rindu anak-anakmu cinta Tuhan, mengasihi Tuhan lebih dari segalanya? Parent, angkat tanganmu. Waktu kami di Kentucky, mereka ngomong, Pak, everything I will give. Kalau perlu tak bayar berapa million pun untuk anak-anak saya cinta dan mengasihi Tuhan. Saudara, waktu kita lihat anak-anak muda on fire seperti itu, gak ada harta yang lain yang cukup bagi saya. Itu lebih dari 1 million, saudara. Karena maaf, sebagai pastor saya beritahu gini, saudara, kalau kita wariskan harta kekayaan dunia kepada anak kita, kalau mereka gak cinta Tuhan, itu habis. Kalau mereka nggak cinta Tuhan, nggak, malah habis, malah mereka terikat narkoba, kacau balau. Tapi ingat, kalau anak-anak kita cinta Tuhan, mengasihi Tuhan, walaupun nggak kita kasih modal, mereka akan diberkati Tuhan menjadi orang-orang yang luar biasa. Wariskan iman, wariskan roh yang takut akan Tuhan, wariskan, doakan. Setiap hari saya doain anak, Tuhan biar mereka cinta Tuhan, mereka cinta Tuhan. Kalau mereka cinta Tuhan, mereka pasti berhasil, ditolong, disertai Tuhan. Berapa banyak saya konseling dengan orang kaya, orang parent kaya-kaya. Pak, anakku hilang, anakku narkoba, anakku masuk penjara, anakku kacau. Karena kita pikir kadang orang tua uang segala-galanya. Bapak Ibu Saudara, anak kita perlu uang, kita semua perlu uang. Tapi yakinin dan percaya, kalau mereka cinta Tuhan, Tuhan akan protect, lindungi anak-anak kita. Siapa yang rindu anak-anak kita? Luar biasa di tangannya Tuhan, amin. Doakan ya. Thank you parent yang sudah izinkan anaknya. Tadi lihat saya beberapa parent datang pagi-pagi, teman-teman pakai baju merah semua. Thank you. Kita berdoa supaya anak-anak kita on fire untuk Tuhan. Ini saatnya Amerika, Indonesia dilawat Tuhan karena anak-anak muda bangkit on fire untuk Tuhan. Amin. Tepuk tangan dulu buat Tuhan kita. Haleluya. Thank you Lord. Kita nyanyi sama-sama. Holy Spirit rain down. Holy Spirit rain down. Haleluya. Holy Spirit rain down. Whoa. Rain down. Rain down on us. Holy Spirit rain down. Holy Spirit
Spirit, rain down. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Rain down, rain on us. Come on, guys. Ayo angkat tangan sama-sama, katakan. Holy Spirit, rain down. Engkau sedang melawat anak-anak muda. Kau sedang melawat Amerika. Kau sedang melawat kami semua ya Tuhan. Rain down, rain on us. Holy Spirit, rain down. Hatimu disenangkan ya Tuhan. Holy Spirit, rain down. Saudara, saya pribadi hari ini belajar dari kesaksian Nicole anak muda ini dan juga Bu Ana, bahwa fun itu bukan berarti kalau kita pergi kemana seperti orang dunia selebriti. Fun itu bukan berarti kalau saudara yang kasih jempol, yang bersama dengan keluarga. No. Waktu anak-anak muda itu di Asbury ketemu Tuhan, puluhan ribu. Mereka have fun. Mereka di hadirat Tuhan, muji nyembah Tuhan on fire, bahkan berminggu-minggu. They have fun. Nicole juara dancer seluruh New York. Orang puji dia, kasih piala. Tapi baginya itu emptiness. Karena kekayaan dan harta dan kenikmatan dunia bukan jawaban. Yesus adalah jawaban. Hari ini ampuni kami Tuhan kalau kami ngejar fun model dunia. Jauh dari Tuhan. Tapi ajar kami belajar bahwa hidup dengan Tuhan, melayani Tuhan juga fun. Karena Tuhan memberikan damai sejahtera. Keluarga kami diberkati, keluarga kami dilindungi. Kami istri dijaga melindungi kami semua. Ajar kami belajar Tuhan untuk mengerti kehendak-Mu. Terima kasih. Berapa banyak Bapak Ibu Saudara rindu senangkan hatinya Tuhan. Dan Tuhan memberkati hidup kita. Mari angkat tanganmu di hadapan Tuhan. Terima kasih buat firman-Mu. Terima kasih Tuhan. Kami serahkan hidup kami kepadamu. Pastor Gen, can you come up and pray to respond to the word of God? Kita sama-sama berdoa. Holy Spirit, rain down. Pastor, haleluya, haleluya. Holy Spirit, rain down. If anyone could pray for the rain, Lord, it's us. To rain down on us. As we ask to rain down on us with your Holy Spirit. Let us seek your will, your joy, your truth, your faithfulness. Lord, let us see all those things in our hearts blossom out when the rain comes. Let it germinate in us. Let us bring us to a place where you are happy and we are happy in you. Lord, just like that young girl, Lord Nicole, let us find that joy in serving you and in loving you, and the people around us see that joy in us. Let us rejoice that we are one with you. Let us pray that we do your will. Let us seek your will. Let us bow our knee and seek you.
Thank you, Holy Spirit. Just speak to us now. In Jesus' name we pray. Amin.